الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou hidayat e li finn donn nou tawfiq pou aksepte Islam kom nou din. E kan nou aksepte Islam kom nou din, Islam, li kouma enn batiman ki'nn batir lor sink pilie, lor sink kolonn. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "بني الإسلام على خمس." Islam inn batir lor sink pilie. Setadir, sa se sink kiksoz esansiel, inportan dan Islam. Kan nou pe dir esansiel, inportan dan Islam, an relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mousalman, pou li konsidere enn mousalman, premie kiksoz, li bizin ena seki nou apel kalima shahada. Li bizin rekonet ki selman Allah subhanahu wa ta'ala ki merit ibadat, e li bizin rekonet Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so nubuwat e so risalat. Kan li'nn aksepte Allah, wahdahu la sharika lah, kan li'nn aksepte selman Allah ki merit ibadat, e li'nn aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom dernie Nabi, kom dernie Rasoul, o fon de so leker, e li napa fer nanye ki kontredir sa de pwin la, li pa fer nanye ki kontredir so iman, so akida lor Allah, e li napa fer nanye, li napa dir nanye ki kontredir so iman, so akida lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor nou dir sa dimoun la inn rant dan Islam, li'nn fer enn premie pa, li'nn rant dan Islam. Kan li'nn rant dan Islam, an term ibadat ki Allah inn inpoze lor li, premie kiksoz, sink fwa namaz vinn obligatwar lor li. Answit, kan inn ariv Ramadan, li bizin gard roza pandan enn mwa Ramadan. Answit, si li ena mwayin, li ena dibien depas so bezwin, e si sa dibien la inn res avek li pandan enn an, alor li bizin tir zakat lor la. E si so mwayin permet li, li ena tou fasilite pou li kapav akonplir Hajj, alor Hajj vinn obligatwar lor li, nou dir sink pilie Islam sa. Ladan, kouma enn dimoun linn lir kalima, linn vinn mousalman, sink fwa par zour namaz vinn obligatwar. Natirelman, enn dimoun ki fek rant dan Islam, petet li pa pou konn soura Fatiha, li pa pou konn lir Koran, Me Islam, se enn din ki'nn pran, inn met la bann provizion, ki si enn dimoun inn rant dan Islam aster la, inn ariv ler namaz, namaz la vinn obligatwar lor li. Mem li pa konn lir Koran, li pa konn nanye, li nek dibout deryer imam, li dir Allahu Akbar, li atas so lame, li fer bann mouvman ki imam pe fer, li konsidere li'nn samil dan namaz la, li gagn so namaz. Mem li pa'nn lir soura Fatiha, parski deryer imam li pena pou lir soura Fatiha, li pena pou lir Koran. Islam, se enn din ki ena bann fasilite pou bann, kouma, seki nou dir bann evantialite. Sa pa vedir ki tout long lavi dimoun la li bizin res koumsa, hein. Islam, inn ankouraz li pou li aprann, me ziska ki li aprann, li kapav fer so namaz, koumsa li samil dan jamaat, li fer Allahu Akbar, li swiv imam, li gagn so jamaat, li gagn so namaz. Kan li'nn aprann, alor, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kouma pou fer sa namaz ki Allah finn fer li farz. Sa namaz ki ou fer la, osi lontan ki ou pa fer li kouma Nabi Karim inn montre, namaz la, li napa pou valab. Namaz la, ou pa pou kapav fer kouma ou anvi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou ki bann prosedir ena pou nou respekte afin ki nou kapav fer namaz. E dan sa prosedir namaz la, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun, li pe fer so namaz li tousel, sa dimoun la, si li pa lir soura Fatiha, alor so namaz, li res inkonple. Setadir enn namaz ki namukammal sa. Akoz sa, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li dir li wajib pou enn mousalman kan li fer namaz, li lir soura Al-Fatiha. E kan nou dir lir soura Al-Fatiha, kan nou dir lir soura Al-Fatiha, ena enn kondision ladan, ki ou lir sak mo dan enn tel fason ki sak let ladan li diferan avek enn lot let. Par exanp, kan ou lir soura Fatiha, ena de let ki'nn paret plizier fwa. Ena enn let, nou dir he, nou pronons li dan lagorz la, omilie, he. E ena enn lot, nou dir he, nou pronons li anplin dan nou lestoma. Si enn dimoun li pa fer diferans ant sa de let la, alor li pa konsidere li lir soura Fatiha. Akoz sa, bann oulama dir, li wajib lor sak mousalman, oubien sertin bann oulama zot dir, li obligatwar lor sak mousalman aprann omwin soura Al-Fatiha e plis enn lot soura pou ki li kapav lir li dan so namaz. Mem si li lir dan tou le kat rakat, li lir Kul huwallahu ahad, li pa enn problem. Me soura Fatiha plis enn lot soura, li obligatwar lor sak mousalman pou aprann lir li korekteman, ou pronons li kouma bizin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ou lir li koumsa, dan enn tel fason ki sak let paret diferan avek enn lot let. Obligatwar sa. Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh finn donn fatwa lor la. Malerezman, sa inn res ferme dan liv, pa'nn montre sa piblik la. Nou'nn montre piblik la enn lot kiksoz, zis pou, kouma dir, pou fer li angaze ladan, e seki inportan la, esansiel la, nou pa'nn montre li sa baz la. Ala Hazrat dir, pou lir Koran dan enn tel fason ki sak let li prononse diferan a enn lot let, li farz ain, li obligatwar lor sak mousalman. Beghair iske, khud uski namaz batil. San sa, so namaz mem napa valab. Si nou ti nek konpran sa, mo dir sak masjid ti bizin ranpli avek mousalman ki pe aprann lir Koran. Me nou'nn gagn anbete, nou, nou'nn panse, bon, fasil sa, enn fwa to, pourvi to leker prop, twa to lir kalman, twa korek, sa Allah konn ki ena dan leker. Wi, Allah kone ki ena dan leker, san dout. Me selman, kan Nabi Karim inn inpoz enn kondision la, nou, nou oblize respekte sa kondision la. Kondision sharia, nou oblize respekte sa. Li parey kouma demin, dimoun vini dir mwa, mo pa pou fer wouzou, mo fer namaz koumsa enn mwa. Me pena personn ki pou dir li, to leker prop, twa korek, twa fer namaz. Non. Wouzou, kondision pou kapav fer namaz, san wouzou, pena namaz, pena taharat, pena namaz. Dan soura Al-Fatiha, dan soura Al-Fatiha, nou pe fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, e anmemtan nou pe fer dua avek Allah. Ki nou pe demande avek Allah? Ihdina siratal mustaqim. La, ou al reflesir, fer koumadir enn dimoun li pe fer so namaz sunnat, se pa nafil, li tousel. Oubien fer koumadir li pe fer so namaz farz, li tousel. Malgre ki li pe fer namaz li tousel, me ayat la, letan li lir dan soura Al-Fatiha, li dir, "Ihdina siratal mustaqim", o Allah, gid nou. Li pa pe dir gid mwa, li dir gid nou. Setadir enn mousalman, mem li tousel, li pe fer so namaz, dan so dua, li inklir tou so bann frer, ser mousalman. Sa Islam, sa. Dan so dua, li inklir tou bann frer, ser mousalman. Nou pe dir, "O Allah, gid nou lor semin drwat." Ki ete semin drwat? Ki indis ena, ki sign ena sa semin drwat? Dan mem soura la, Allah inn montre nou dir, "Siratal ladina an'amta alayhim." Semin de sa bann personn ki to finn fer faver lor bann la. Kisannla Allah inn fer faver lor bann la? Koran mem pe dir nou, "An'ama Allahu nabiyyin." Allah inn fer faver spesial lor bann nabi. "Was siddiqin", e bann siddiq. "Was shuhada", e bann shahid. "Was salihin", e bann awliyaullah. Sa se kat kategori dimoun ki Allah inn fer so faver spesial lor bann la. An dot mo, nou pe dir, "O Allah, fer nou mars lor sa semin ki bann nabi inn marse, bann siddiq inn marse, bann shahid inn marse, e bann awliyaullah inn marse." Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. O Allah, na pa fer nou tom dan sa semin de sa bann dimoun ki finn gagn to pinision, e ni semin de sa bann dimoun ki egare. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadis li dir, al-maghdub, sa se bann Yahoud. Ad-dallin, sa se bann Nasara. Alor dan nou dua, nou pe dir, "O Allah, pa les nou mars lor semin ni de bann Yahoud, ni de bann Nasara. O Allah, fer nou res lor enn semin omilie, sa se sirat mustaqim, semin drwat, semin Islam, sa." Nou fer dua. Kan nou fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn sa dua la, koumsi pe reponn li toutswit. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Baqarah, kouma ou koumanse mem, Allah dir Alif Lam Mim. Sa se huruf muqatta'at, li ena signifikasion, Allah e so Rasoul kone ki so signifikasion. Me nou, nou ena iman ki Alif Lam Mim, li form parti dan Koran, nou ena iman lor la kom enn ayat dan Koran. Zalikal kitabu la rayba fih. Vwala le liv ki napena okenn dout, napena okenn kontradiksion ladan. Ki sa liv la? Se Al-Koran. Al-Koran, enn liv ki napena okenn kontradiksion, napena okenn erer ladan, napena nanye poste ladan. Hudan lil muttaqin, se enn gid pou bann muttaqi sa. Nou ti demann hidayat, nou ti demann gidans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah reponn sa, li dir, hidayat la, mo'nn met li dan Koran, dan sa liv la. Hidayat la, ena li dan Koran. Sinpleman, si enn dimoun li aprann Koran avek enn profeser ki konpran Koran bien kouma bizin, alor definitivman li pou aprann li korekteman. Me si ou al aprann Koran avek enn dimoun ki limem li pa'nn bien konpran Koran, li mal konpran Koran, li pou ansegn ou seki li mal konpran la, e finalman ou pou egare. Akoz sa, pli devan Allah dir, avek sa Koran la, يضل به كثيرا, Allah pou les boukou bann dimoun egare avek sa liv la, ويهدي به كثيرا, e Allah pou donn hidayat boukou bann dimoun avek sa liv la mem, Koran. Alor, Koran ena hidayat pou bann mouselman ladan. Enn hidayat espesial. Kisannla muttaqi? هدى للمتقين, enn gid, enn hidayat pou bann muttaqi. Kisannla, kestion la poze, kisannla enn muttaqi? Enn muttaqi, literalman, vedir selwi ki ena enn ot darja, enn gran degre, enn ot degre de taqwa, parhezgari. Sa se muttaqi. Kisannla sa? Allah dir, الذين يؤمنون بالغيب. Bann muttaqi, sa se bann dimoun ki amenn iman lor Allah kouma bizin, lor ghaib. Zot amenn iman lor Allah, zot amenn iman lor Jannat, Jahannam, tou seki zot napa trouve, Allah so Rasoul inn inform zot, zot amenn iman lor la. Li ghaib, li amenn iman lor la, parski li amenn iman lor seki Nabi Karim pe dir. ويقيمون الصلاة, e zot etabli namaz. Toutswit apre iman, toutswit apre iman, li koz etabli namaz. E mo'nn dir taler la, kan li dir etabli namaz, etabli namaz, kouma bizin etabli namaz. Respekte so bann kondision. Enn mouselman, li fer zefor pou li amelior so fason fer ibadat. Lakoz sa dan nou dua mem. Dan nou dua mem, nou dir, اللهم أعني على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. O Allah, donn mwa tawfik, amelior mo fason fer ibadat. Alor, enn muttaqi, apre iman, li etabli namaz. ومما رزقناهم ينفقون. E zot depanse dan seki nou finn donn zot. Seki Allah finn donn mouselman, akoz so iman lor Allah, li depanse depi ladan. Allah inn donn li dibien, li depanse depi ladan. Allah inn donn li ilm, li depanse depi ladan. Allah inn donn li letan, li depanse depi dan letan la pou fer enn travay ki bon, ki konsidere enn ibadat. Tou seki Allah finn donn nou, nou depans li dan semin Allah. Sign bann muttaqi sa. Answit Allah dir, والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Bann muttaqi, se sa bann dimoun ki amenn iman lor seki finn revele ver twa, ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وما أنزل من قبلك. E zot amenn iman lor seki finn revele avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, ou nek realize, ayat la inn dir zot amenn iman lor seki finn revele avan twa e lor seki finn revele lor twa. Li pa'nn koz apre. Li pa'nn koz apre. Seki ve dir, sa ayat la, se enn sign, enn sign ki indik nou Nabi Karim, dernie Nabi, dernie Rasoul. Pwin bar. Si demin kikenn vini, li dir, "Mo'nn gagn wahi depi Allah," alor, nou pena pou diskit avek li, nou dir li manti, li fos. Parski si ti ena liv vini lor enn lot apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si ti ena Nabi Rasoul vini apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Allah fer wahi, Allah donn li liv, be ti pou mansionn sa ladan, ti pou dir, "والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من بعدك." Non, ti pou dir sa, pa'nn dir sa. Answit, kan linn koz ghaib, linn servi term iman. Kan linn koz seki finn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, wahi ki Nabi Karim inn gagne, alor linn servi term iman. والذين يؤمنون بالغيب، والذين يؤمنون بما أنزل إليك, inn servi term iman. Me apre sa, Allah pe koz axirat. Letan Allah pe koz axirat, li pa'nn servi term iman, li servi enn term ki boukou pli for ankor. Allah dir, "وبالآخرة هم يوقنون." Zot ena yakin lor axirat. Mousalman, li ena yakin lor axirat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Makka Mukarrama, pandan 13 bann ane ki linn fer dan Makka Mukarrama, trwa pwin, samem trwa pwin ki Nabi Karim inn explike plis. Allah, iman, akida konsernan Nabi, Rasoul, ki ete Nabi, ki ete Rasoul, e iman, akida konsernan axirat. Zis sa trwa pwin la, Nabi Karim inn explike, inn pran li 13 bann ane pou fer dimoun konpran sa. Li ti difisil pou dimoun aksepte sa. Parski dezane e dezane, zot inn viv dan koufr, dan shirk. Kan inn vinn dan Madina, lerla finn ena bann lezot lalwa inn desann, bann lezot explikasion inn vini. Alor Allah pe dir, "وبالآخرة هم يوقنون", zot ena yakin lor axirat. Kan enn mousalman, linn pas par sa bann etap la, dernie ler letan linn pas lor sa etap, li ena yakin lor axirat, lerla Allah dir li dan enn fason, kouma dir, zeneral, sa bann dimoun la, "أولئك على هدى من ربهم." Se sa bann la ki lor enn hidayat depi zot Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, "وأولئك هم المفلحون", e se sa bann la ki pou prospere, se sa bann la ki pou reisir. Kan li pe dir pou prospere, pou reisir, pou ki li pe dir la? Eski li pe dir, bon, sa bann dimoun la, kan zot amenn iman, savedir dounia vinn, kouma dir, enn zardin pou bann la? Non. Non. Okontrer, ou lir pli devan dan Koran, Allah Rabbul Alamin fer nou kone ki kan to amenn iman, pa met dan to latet ki to pa pou ena okenn problem lor dounia la. Okontrer, mousalman, li gagn plis problem. Allah met li dan bann leprev, parski deryer sa, Allah inn gard enn rekonpans pou donn li. Alor, mousalman, dan so akida fondamantal, mousalman, li ena yakin lor axirat. Mousalman, li krwar dan axirat. Kan nou dir axirat, nou anvi dir sa lexistans la, sa dounia la, sa liniver la, napa pou existe touletan, li ena enn pwin final. Pou ariv enn moman done, kot apar Allah, nanye napa pou existe. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. E selman Allah Rabbul Alamin ki pou reste. Apre sa, Allah li pou relev, li pou rekree tou sa bann insan ki Allah inn fer bann la disparet. E lerla pou rasanble, seki nou apel hashr. Pou rasanble tou insan, e lerla pou ena enn zizman. Ena mizan, li form parti dan nou akida fondamantal. Nou bann amal pou peze lor balans. E nou pou bizin pas par enn pon ki nou apel li, nou, Morisien, nou apel li pon Sirat. Alor, normalman, an arab, nou dir Sirat. Se enn pon ki travers lor Jahannam. Tou dimoun pou bizin pas par sa pou ariv finalman dan Jannat. E kafir moushrik, li, li pou debalanse lor la mem, li pou tom dan Jahannam. E mousalman, sertin pou gagn enpe difikilte, me zot pou resi traverse. E sertin, selon so iman, so amal, li pou travers lor la a sa vites la. E enn moman koumsa, nou pou an bezwin de enn sahara, e sa sahara la se Nabi Karim so doua, Nabi Karim so shafaat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi poz li kestion. Li dir li, "Ya Rasulallah, dan Maidan, kot mo pou trouv twa, kot mo pou zwenn twa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li trwa plas. To vinn rod mwa lor mo hawd, parski la, kan mo ummati pou swaf, mo pou donn bann la pou bwar depi la, depi dan hawd. Li dir, "Ya Rasulallah, me si mo'nn vini, mo pa trouv twa la." Li dir, "Si to pa trouv mwa la, to vinn rod mwa kot mo pe pez amal bann dimoun. La, mo pou fer shafaat, mo pou fer doua pou bann la, parski li pou enn moman difisil, sa pe pez insan so amal." Li dir, "Ya Rasulallah, me si mo'nn vinn la osi, mo pa'nn trouve." Li dir, "To vinn rod mwa lor Sirat, laba mo pou fer shafaat pou mo ummat, parski li pou enn moman difisil." Sa trwa plas la, trwa plas difisil dan Maidan Hashr, Nabi Karim dir, "To pou trouv mwa dan sa trwa plas la." Mousalman, li viv dan sa dounia la. kan nou viv dan sa dunya la, nou kit dunya, normalman insan li kit dunya avek guna. Kan nou dir guna, ena de kiksoz. Ena enn, enn dimoun li komet guna, e avan li kit dunya, Allah donn li tawfiq e tawba, dimoun la fer tawba, li kit dunya. Kan dimoun la fer tawba, Allah aksepte so tawba, alor li pa pou rann kont pou sa, Allah inn fini pardone la enn la li. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn rekomann mousalman fer tawba, fer istighfar boukou, regilierman fer istighfar. E sa dimoun ki'nn komet guna e li pa'nn gagn tawfiq e tawba, li'nn kit dunya avek sa guna la. Alor sa dimoun la, dan Hashr, swa li pou sibir pinision pou sa guna ki li'nn fer la, oubien Allah Rabbul Alamin, par so rahmat, li pardonn sa dimoun la, oubien dimoun la, li benefisie shafaat enn nabi, enn Allah so wali, enn alim din, Allah pardonn li akoz shafaat bann oulama, bann awliya Allah, bann anbiya kiram. Sa trwa posibilite pou enn mousalman. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn montre nou bann prinsip ki avan nou kit dunya la enn, nou pe demann pardon avek nou guna, e pa selman pardon, Nabi Karim inn ankouraz nou fer bann amal ki akoz sa amal la, Allah li pardonn to guna. Akoz sa amal la. E parmi ladan, dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba kiram, gard enn labitid, servi mukaffarat. Bann sahaba poz kestion, "Ya Rasulallah, ki ete mukaffarat?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, li sorti so lakaz, li vinn ver masjid. Sa lamars ki li fer pou vinn ver masjid, se enn ibadat, se enn neki atraver lekel Allah pardonn so bann guna. Nabi Karim dir sa marse la osi, se ibadat, akoz sa marse la Allah pardonn guna. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, isbaghul wudu. Isbaghul wudu, setadir, mem kan pe fer fre, enn mousalman avek iman, li fer wouzou korekteman. Li fer wouzou la bien. Pou li, delo la fre, li pa enn problem, li fer wouzou korekteman, parski li kone mo pe fer sa, mo pe obeir lord Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir dan sa moman kot li dir, li difisil pou fer wouzou avek delo fre, mousalman, akoz iman, li fer wouzou. Nabi Karim dir sa mukaffarat sa. Enn dimoun li fer wouzou, so bann guna lave. Ziska Nabi Karim dir, mem anba bann zong, guna lave. Guna sorti anba bann zong. Alor, mousalman gagn enn lokazion, alor li fer wouzou. Fode pa ki nou fer wouzou, bon, mo pe fer wouzou la parski mo ena pou al fer namaz. Non, ou fer li, wi, pou namaz la. Me anmemtan, ou met dan ou latet ki kan mo pou fer wouzou, mo pou benefisie sa sawab ki ena la. Alor, parfwa arive, Nabi Karim li dir, si enn dimoun deza ena wouzou, li refer enn lot wouzou lor la enn pou li fer enn ibadat, Nabi Karim dir Allah miltipliye so rekonpans. Li gagn sawab ankor lor la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, trwaziem kiksoz, kan enn dimoun inn fini fer namaz dan masjid, al-maksu fil masajid, enn dimoun li res asize pou enn ti moman dan masjid, sa moman ki li asize la dan masjid avek niyat ki mo pe asiz dan lakaz Allah, Allah konsider sa enn ibadat, e akoz sa enn ibadat, li inn asize pou enn ti moman dan masjid, Allah pardonn so bann guna. Ou realize trwa kiksoz ki nou abitie fer, me parfwa par neglizans, kouma namaz termine, nou sorti vit-vit, nou ale. Me pourtan, si enn dimoun li ena travay inportan, li ena pou okipe, li sorti, ou dir, ok, li ena enn uzr, li ena enn rezon. Me kan nou pena nanye, ou explik mwa, nou bann zenn zordi, li vinn namaz, kouma namaz la termine, tre souvan, sounnat, nafil pa pe fer mem, sorti deor, li ena enn travay inportan pou fer, li sorti deor, li asiz anba pie laba, oubien li zwenn bann kamarad lor semin, li avek portab, li anba laboutik, li anba arkad, par isi, par la. Alor, par nou neglizans, nou perdi boukou bann lokazion ki Allah akorde. Alor sa, masjid, li pa zis enn plas ki bon, nou vini, nou fer namaz, nou ale. Masjid, li reprezant enn gran kiksoz dan kominote mousalman. Seki Nabi Karim inn dir, seki Koran inn dir konsernan masjid, seki Nabi Karim inn dir konsernan masjid, ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si enn dimoun li konstrir enn masjid mem grander enn nik zwazo. Ou imazine bien enn nik zwazo, masjid, komie dimoun fer namaz dan enn nik zwazo? Alor, se enn expresion pou fer konpran ki masjid la, tipti kouma li tipti, dimoun la, selon so mwayin, li fer sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah konstrir enn sato pou li dan Jannat. Pourtan li tipti, enn zafer, enn tipti a tel pwin ki Nabi Karim pe apel sa nik zwazo. Me enn fwa ki dimoun la inn fer li avek niyet masjid sa, lakaz Allah sa, so sawab bien, bien gran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, kan li pe koz konsernan bann sawab ki enn dimoun kontigne benefisie mem apre so lamor, Nabi Karim inn servi sa term la, li dir, "Aw bana masjidan", si dimoun la linn konstrir enn masjid, osi lontan ki dimoun pou fer ibadat Allah Rabbul Alamin dan masjid la, sak fwa ki enn dimoun fer ibadat ladan, farista ekrir sawab lor kont sa dimoun la, mem sa dimoun la linn fini kit dunia, inn ale. Alor, mousalman, inn ariv lemoman nou reflesir lor sa bann pwin. Kouma Nabi Karim inn fer tarbiyat bann sahaba, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn fer tarbiyat mousalman. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq amal, nou koz konsernan axirat. Se enn size ki ena boukou pou explike. Kouma Islam prezant sa size ki nou apel lamor? Ki arive apre lamor enn dimoun? Nou, nou pe sarye janaza la, wi, vit, vit, nou pe ale la, nou pe anter dimoun la, nou kouver li, nou met fler, nou aroze, nou res laba enn ti moman, nou fer dwa, apre nou sorti, nou vinn lakaz, nou pe atann 3 zour khatam, 10 zour khatam, 40 zour khatam, nou pou gagn briani, pe pas komann laviann, pe pas tel zafer, kisannla pou donn dawat, kisannla pa pou donn dawat, nou, nou letan inn fini ladan. Me bien tigit nou pe pans sa dimoun la, so halat kot li ete dan so kabr. Seki Nabi Karim inn dir lor la. Seki Nabi Karim inn explike konsernan ki ariv enn dimoun kan ariv dan so kabr. E dan meydan Hasr, kan Allah pou relev bann dimoun, kouma sa pou pase? Sa zizman la, kouma pou ete? Koran e hadis inn koz lor la. Inshallah, nou pe fer enn seri explikasion lor sa size la, lamor e seki vini apre lamor. Inshallah, nou pou koumanse se swar isi dan masjid, Masjid Bilal, apre namaz Isha. Mo demann tou bann frer donn zot prezans. Aprann, kan nou aprann enn fason, nou pe prepar nou pou nou lamor, nou pe prepar nou pou kabr, nou pe prepar nou pou axirat. E parmi nou bann preparasion pou axirat, nou dir, lokazion ki nou gagne, tigit ki nou kapav fer pou sa din la, nou fer li sinserman, zis pou nou gagn so sawab dan axirat, apre nou pa rod nanye dan dunia. E parmi sa bann travay ki nou kapav fer la, ou nou pe gagn enn lokazion. Ou nek imazine, si dan basti, 1000 mousalman, 1000 mousalman, nou ena bidze pou nou lakaz, nou pe depans 15, 20 000 roupi tou le mwa dan nou lakaz, lakwizinn, lalimier, telefonn, delo, avek internet, avek tel zafer, maryaz, labiyman, promnad, vwayaz, nou pe depans pa mwins ki 20 000 roupi tou le mwa dan nou lakaz. Si nou, kouma dir, nou ena de, trwa zanfan. Zanfan so leson, tel zafer, konstriksion, amenaz sannla, amelior sannla, tel laparey, tel laparey. Mo dir, si nou pe depans 20 000 roupi dan nou bidze, si 1000 mousalman dir, mo pran 200 roupi tou le mwa, mo donn sa dan Masjid Bilal, dan lespas 6 mwa, masjid la termine. Dan lespas 6 mwa, masjid la termine. Mo demann bann frer, selwi ki Allah inn donn li tawfik, kontribie pou sa masjid la, sinserman, avek niyet ki, oh Allah, mo pe donn li la, tigit ki mo ena, mo pe kapav done, mo pe donn li. Mo pa atann nanye dan dunia la, oh Allah, to donn mwa sa dan axirat. Inshallah, ou pou benefisie sa dan axirat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.